December 1 tarik chwng jotono sai mano, aboni no chwng kwrwngwi nai, aboni bagwi chwng oro chini achukhiri tisanani bagwi phailaijak. Joto Bokhri Mothani takhuk tei bukhuk song bai norok nugwi mano. Light main tei kisa brightness kom khai di. Kong rengjak hai phano khlai tongo. Yango joto members rok tongo. Yang khe sikli party. Khe yang khe chaslok chang twtwi. Sorry, bongro betle bright wngkha. Tei kisa brightness kom khai di. Wngkha. Yang khe chini light deacon. Omo khe chini light deacon. Yang khe yang tongo joto members rok. Chakdi. Chwng panda chenglaima phajing khlai siwano, belai khe hambai maro chini Kaitorno. Bisisa, bisi kolokma par khlaiwi tini paithak bisi phaimani o. Tei o mas, omo wngkha Khristo achaimani mas. Aboni bai chwng tini o, tini no o 1 tarikh o chwng oro kuthum laimani khe chini Athukiri tisalainai, Athukiri ni light no chwng nailainai phailaima o. Tai tini ni simi chengwi 25 tarik jora chwng nailai thangnai. Aboni bai chwng tini o thangnai bisi o mama khe khlainai, taklai bisi o paithak phaiching chwng nairwknani thang tong. Bai jotono no hambai, bisas khlainai oro secretary, life deacon, tai mothani joto adong rokno hambai, okra chakra rokno hambai, tai kubun mothani Bokhri Baptist Church, Bokhri. Takhuk Prakash tongo, Takarjala mothani, oro hambai. Tai omo khe no chwng phaidi, ang kwbangma jora naglak, Kaitorni kok poriwi surima bai khlaino, chini Athukiri ni light no chwng chwngno phaisingo thanglaiya. Chwng phungni simi lenglaijak, hwnwi phano tabuk o sanja jorao kwbangma motha rogo khe carol ni, caroling panda khlainai. Tei ang bo omo paithak khe thana nangnai kaisa jaga omo khe Twijilango. Tei kwbangma motha rogo no khlaijak tonglaio. Ayang ani local ani nok kami phasingni motha rok bo chenglaijak. Borok bo ano torok di, torok di hwnlaijak no. Hai phano ani yang chongjak tongma bai ma phaikha. O jorao ang Bible ni kok kisa poriwano. Chwng tini o tamni bagwi omo khlaina nang khe, tini bai khe 2024 bisi wngkha. Jisu Khristo o hayungo achaiwi chini bagwi Barikha. Cross sakao khachijagwi, hakoro phobjagwi, bachaui thangmani a salrok chwng muitu khlai khe onek sal balokha. Haiphano chwng tini o a achaimani salno, a salni bagwi chwng tini kaisa Athukiri no chwng muitu khlainani thangmani khe, o Athukiri khe Jisu Khristo achainani swkango tin pondit rok Athukiri lekhalai tonglaio. A Athukiri naiwi borok je nokhao Athukiri nukjaknai, aphuru chwngno mwthangnai Subrai Jisu Khristo achainai hwnwi nai saklaijak tongmani bai borok tin pondit rok omo kheno nukha borok nokha sakao Athukiri. A Athukiri no borok lekhalai nailaiwi thanglaimang thanglaimang Raja Herod ni aro sogwi ulo aro nukliya hinwi sao. Khe nukliya khe bono bo swngwi nai, naiphuru khe bo siya ba, kubun dopha se ba, ba kubun Kaitorno poito khlainai ya ba, bo khe saimanliya. Borok khe ano bo sapai di hinwi sai rwkha. Hingkhe omo khe borok teisa aroni kusulwi thangphuru khe no lama o hai hai a Athukiri no nukphi kha hinwi sao. A nukma jora khe belai khe tongthokjak lai kha hinwi sao, a tin pondit rok. A Athukiri no nai borokni logi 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 khe thangwi Jisu achaimani jagao sogwi riri kha. Omono chwng tini o Athukiri no tisalaima chini omono muitu khlaijaknai khe omono. Khe a Athukiri nukjakmani simi tini jora 2024 bobo chwng muitu khlailai tonglaio. Jisu Khristo chini bagwi o swngcharo phaimani no twi. Khe Jisu Khristo phaimani no kaisa kokthai ang sanani muchungmani khe joto muitu tongbai di. Jisu Khristo achaimani Kaisano karon, a karon hwnkha khe sumsokni yakni phiyoknai hinwi. Borok sumsok bai thwinani nang tongkha. Tamni morkeo thanani nangwi tongkha hinwi manjagani phiyoknani bagwi tai kebo lama rwi manya, sudu Subrai Jisu Khristo simi rwi mano. Hwnkhe aboni bagwino bo tini o swngcharo bo belai khe raja, rajani raja hayungno swnamnai hinwi phano belai buisu kotoi khlainai bo achai phainani aborok chwng porikha hwnkhe rwno. Hwnkhe aboni bagwi tini o chwng oro chini tongthokjaknai kaisa hwnkhe chwng sumsok bai thwina nang tongmani aroni phiyoknai wngkha abo wngkha Jisu Khristo. Khe bo bebakno tabuk lama ri kwlangbaikha, lama wngwi thangkha, chwng tai uana nangliya. Chwng tabuk thwinani aroni jotono bono poito khlainairok bebakno thangbaikha. Hwnkhe abono bai chwng tini o 1 tarik no chwng muitu khlailainai simi 25 tarik jora Christmas phaiaswk jora chwng tong thangnai. Hwnkhe baksa baksa khe uansuklaio. Taklai carol khlailiya. Taklai carol khlaikha hwnkhe rang rok kom wngnai si, rang kwrwi, tamo nwng rok kom khlaisinai, tam tam rok kom khlaisinai. Kwbangma kwbangma khe borok no bokhorok aswk khe sitogwi rwbaio. Kwbangma uansukmung phaio. Kintu chini uansugwi naikha hwnkhe Jisu le chini bagwi chuknoha yakarwi swngcharo phaiwi chini bagwi lama khlaimani. Bono twi chwng tongthokya khe dukhu da nangnai. Hwnkhe chwng tongthokjaknai se chwng. Aboni bagwi chwng tini o jeswk phano wng sithung, chini bwskango Kaitor chwngno twi tongo, bisi kolokma par khlaima chwng saibo ma rwliya. Swnglaikha hwnkhe saimano bahai par khlaikha, se siliya, bahai khe bo wngkha na. 31 din se tongsio. 31 din se kaliya, tini omo hai se paisi thangkha, tei srapsa hwnkha. Tei 30 din se tongsio. O bosor painani. Sabo twi dulkha tongma chini Kaitor. Aboni bai chwng tini o Jisu Khristo achaimano twi le chwng tangwi tongthokya tongnai, bui hai siya hai khe chwng bai khe tongthokya tongsinai, tongthoklainai. Tini chwng oro srapsa nangkhe mwsalaiyano, omo paikha hwnkhe ang athukiri khlai rwmani jora hwnkhe. Hwnkhe aboni bai tini chwng oro carol khlai manliya hinwi phano omo kaisa chini first puila chwng chamung nungmung aswk kwbang huge khe khlai lai phano chwng pal khe thansa khe khlai lai mano belai chini bagwi no. Haiphano phaidi chwng khwnani simi soni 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 omo khe 24 tarik, 25 tarik jora chwng Kaitorno lobwi thanglaino, suriwi thanglaino, tongthoklaino, bo chini bagwi o hayungo achaimani no twi. Aboni bai chini kwbangma baksa baksa ri chum kwtal chumui phailainai, chamung nungmung kaham kaham chai nungwi tubulai phailainai. Saimanya 24 tarik o khe sabo awang kaham kaham tubulaino, tam tam tubulaino, abo jotono uansugwi tongbaikha. Aboni bai phaidi o jorao ang tei kwbangma sana thangla. Tini o chwng athukiri ma tisalaima lage chwngno o pondit rokno Kaitor samani tongo. Abo nuk saman jora khe norok thang sini, abo Jisu achaikha. Khe aboni bagwi chwng tini phaidi, tini ni simi chwng rwglai thanglaiyano, himlai thanglaiyano, 25 tarik bo din phai, abono chwng sogwi le. Khe abono sitong ang tei kwbangma kok gura guri khlai tei san thangliya, chwng sajaknai kwbangma tongo, chini din kwbangma tongkho, chwng salaiya. Khwna soni soni simi khe chwng salai thanglaiya. Kaitor chwngno tini no o hor sanja jorao chwngno jotono hamari khlai tong. Amen. Ang kisa suri. Kwplai mai gwnang Apha Kaitor o jora hambai ma rwo. Tamni khe nwng chwngno sapung sarklok kaham kwrwng khe chini nangmani jotono nwng ojon khe tabuk jora nono o sanja jora nono lobnani surinani jora mankha Pha. Hambai Kaitor nwng chwngno nini bwsarokno nwng tubuman bagwi tini o chwng tam khainani bagwi phai nwng saimano Kaitor tei nwng chubama bai chwngbo phaimano tini o chwng athukirino athukiri chwng rwlainani bagwi phaio. Abo wngkha chwng chini Jisuno manmani, achaimani salna twi chwng tini tongthoknani bagwi phaio Kaitor. Tini ni simi 25 tarik jora chwng palailai thangnai o Christmas no twi Kaitor nwng chwngbai tongdi. Chini kaham hamya bebakno chubai tonjadi Kaitor. Chini nangmani chwngno jotono bebosta rijadi Kaitor nini thani yapharo. Hamya chayani yakni katirwi tini ni simi 25 tarik jorao chwng Subrai Jisu Khristo achaimano yachaknani bagwi a sal phaisak chwngno chini sak mang phola bebak kaham kwrwng khe tonni hwnwi Bubagra Jisu nini mung bai khapang dani surmansa. Amen. Ang o jorao Than than thani. Dri. Phapat. Ang o jorao Bupha, Sajla tei Duri. Mung bai khlai. Tini ni simi o Athukiri 25 tarik. Angsa bini darunya. Aboni bai chwng phaidi pal khe. Adi. Kaitorno hambai rwma bai khe, Kaitorno surilaima bai khe, o current, o Athukiri no chwng suichima bai khe chwng mantri. Abo tar hosira hing ta chakdi. Chini Athukiri swngkha finally. December 1st. Rima khai halogen. Halogen re. Ha? Tamjani semali abole. Hingke chwng suri pailai khenai, suri paiwi, kisa hai bisima call laiwi, ulo chalai siwan ta hera, hai bwlwi na, suri paigra sidi. Ang suri nai hingke, kuchuk tong lobjaknai maya gwnang Apha Kaitor, jono belai khe hambai ma rwo, nwng bisi tong kolokma chwngno par khlai tibikha. Ruk suk bipod apod tei nana kok accident dujuk khe katirikha, nono belai khe hambai. Tini ni sal jora nwng phunukmani oboyok nini jari se chwng hambai, nono hambai riwi tongmaya, nono belai khe hambai ma rwo Probhu. Apha Kaitor, tini ni salo chwng nokha salo Athukiri chwng sama chwng sari phaima hai nwng. Tini ni salo chwng tini motha o chwng Athukiri chwng sarikha. Apha Kaitor, nok nok nukhung nukhung obo kheno chwng sathwng. Nini o sign no nugwi nai, nini o Athukiri no nugwi nai, bui jotono uanama singcha wngjak thwng, saiman thwng, nwng achaimani sal hinwi tai nini gourab khaijak thwng Apha Kaitor. Tai chini protek borokni bwkhao bo nwng abo kheno Athukiri chwngma hai khe chwng rinai, nwng chini jotoni bwkhao achai phai, achai phai. Nini asirwad tong tong thung. 25 December jora nwng chwngno jotono kaham khe tonjadi, ruk suk bipod apod tei katidi, tai caroling rok joto jaga no nwng chwngno twijlwi tondi, nini hamari kuphung ri tonjadi hinwi se Subrai Jisu ni bai sano. Amen. Ke tangsa paisuk maya phano odek phano mwsalai bisa na. Mwsalainai, mwsalainai. He, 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 he. Hey, ai music tamdi bin sai. Hey, kakra. Full volume reel lawa sano. Aina saro sina. Ai nang nang saro nang saro re. Phan kring ke bejak nai ni. Da da kon bang kai chakha chakha. Sarma. Ang swijdi, ang swijdi ta. Aku. Ai swijdi ta, ang buto swijdi. Buto swijdi. Buto. Are, ulta sini to ulta yang se. Ang ulta ya, ang ulta ya. Jisu achaikha, mwthangnai bugra, phiyoknai mwthangnai Subrai Jisu se, mwnajak swngcharni phiyokna bagwi. Jisu achaikha, mwthangnai bugra, phiyoknai mwthangnai Subrai Jisu se, mwnajak swngcharni phiyokna bagwi. Chukhani ongkhorwi swngcharo phaikha, kothoma kahamno chwngwi mankha. Chukhani ongkhorwi swngcharo phaikha, kothoma kaham bai chwngwi tongthokha. Phaibai diba Jisuni thani, o takhurok, bini thani khakchangma tongthokma mano. Phaibai diba Jisuni thani, o bukhurok, bini thani khakchangma tongthokma mano. Bono Kaitorni sajla, bono yaphang tei buchuk, bono Kaitorni sajla, bono yaphang tei buchuk. Bono karwi chwngno kebo mwthangma gwnang. Jisu achaikha, mwthangnai bugra, phiyoknai mwthangnai Subrai Jisu se, mwnajak swngcharni phiyokna bagwi. Phaibai diba Jisuno lobwi rwchapnai manwi, Subrai Kaitor chini khao achaima bagwi. Phaibai diba Jisuno lobwi rwchapnani, Subrai Kaitor chini khao achaima bagwi. Chwng bono yakarya, bono chini bubagra. Chwng bono yakarya, bono chini bubagra. Asakao tei chukhao bo hai tei kwrwi. Jisu achaikha, mwthangnai bugra, yoknai mwthangnai Subrai Jisu se, nujak swngcharni phiyokna bagwi. Chukhani ongkhorwi swngcharno phaikha, kothoma kahamno chwngwi mankha. Chukhani ongkhorwi swngcharno phaikha, kothoma kaham bai chwngwi tongthokha. Hai, mane, gan pai kha, gan pai kha, mwsalaikha, mwsalaikha. Mo, mo, mwsai tongmo se. Tai ma mwsaliya kintu no. Chwng to tai mo pa paisa. Tangsa se sao. Mwsa pele khoro. Ke norok bahai wngjakma kha? Oh, gan music te tangsa rwi nai na gana. Gan music. Tao khe je thasing dorsorok. Bahai wngjakma kha kisa comment khai sabai gari joto bayarok. Na, nice, bebak naithoka, belai no naithoka. Bo bini, bo bini mwsama bo naithok rogo. Bahai wngjakha? Bahai wngjakha mwsamani? Taklai bo maino saniya pule bising onek khas sangjak. Bisma sabai pekhe odek. Bising to baya kho, yathar motamuti. Nang le? Ha? Bahai? Orang kisa bekrang bai kha. Bahai wngjakha? Makhan tongthokha. Mwsama rw naithokha. Belai khe naithokha. Hello, hello. Hello, hello. Mwsama rw naithokha. Hello, hello. Bahai wngjakha mwsamani? Tei naithokha? Tei naithokjakha? Tei naithokjakha Mary? Nala pun, pun khogwi huijalai tongo morok. Sikok manjakma hai. Bahai wngjakha? Tabuk paithak bwkhak chwng chamung mankha, oboni wngkha yapharo chwng kwthar khlaiwi chamung chai bahan bwtwi khai chini samung tangmani nwng bujo khlai kisa yaphar bebakno Jisuni mungwi suri sano. Amen. O live aswk jora narwk lai sinai. O jaga tini, tini horni kisisa chamung tongo. Omo chwng jotono chalai kutulainai. Hambai.